cantando, espérate, no hemos preparado nada. Pues la gata va a ser. A ver, pero ¿por dónde? ¿Qué tono? Pues Dios no mío, sé. esto no estaba Algo, preparado. algo cortito. Amor, tranquilo, no te voy a molestar. Mi suerte estaba echada, ya lo sé. Y sé que hay un torrente dando vueltas por tu mente. Amor. Qué bien. Te ha elegido el tono bien. Te he cogido ahí por Rolandini. Porque mamá cantaba muy agudo. Mamá cantaba muy agudo. Muy alto, sí. Gracias, amor. Qué bonito. Qué monos, es que con estos públicos He puesto los vellos maravillosos. de punta y todo.